Sinang ang magkayang na muchungo. Hai, Bayrok bahai tangbai, ang norni khachuksha Manik Debbarma, Bayrok joton bagai chini joton bagai kaisa belen kok tuma kaham. Abo anke obuskangni 18 tai 19 tarik kaisa toke movie fiokjana thangi tongo. Abo nini Robindra Bobono angkai movie ni mungkai Majra Saboni. Belekne acting kaham khlaikya chini Mithun tai aro tongo puja. Special ang koroni ni acting belek kaham ka. Piaba primam suang je nukmani oro Majra Saboni. Mo actually kok thai naina si busuk khana to witong Majra Saboni. Belek ni excitement ang to naikya waisya arne acting belek ni kaham. Angkai o jago srungjanai kwbangma tongo chini to phamtui. Ga abon bagai Bayrok phade chini movie no chini Tipra toke no chungno nalainai. Tangi himala oro director je khainai Obono Debbarma as a first time bo oro director khaito direction kha angka ang beleng chaja kha angkai abon bagin no tinang sanamu chungo noro phaidi nai phaidi a jago rchapnai rok angkai angbo niji rchap kha ani kaisa rchap tongo abo Bipasa yang bai angkai norok kwbang borong sawo je Bipasa ani rchapung khapilai honai angkai or rchapung belekna khanatok Nini Bagwino hinai. Or Chowmuni kok thai sikya khoroksa professor Nitish Debbarma. Bini kok thai belekne kaham. Kare Chowmuni belekne khana toka. Tai overall pro movie samthake for fantastic acting belekne kaham. Abage nai fedi chinio Kokborok toke. Non joton bage reading jak hainhang sauna thaiboro Robindra Shatobarshik Bhavan 1 নম্বর. Gabo 18 tarik sharikni 3টা to 4টা bisingo puila show phuno janai. Aboni yagulo 19 tarik phuno janai. Ga Tipra hastani kwbangma jagabo no phuno janai. Gai no jotono koinai please nai fedi tai chini boroni o toke no jotono nai boge ang hainai koi. Bye bye.